Hi, welcome to my channel, the machine learning engineer. In today's video we are going to see or do a, a short review of what is Azure AI Studio and Azure OpenAI Studio and also we will see some examples of uh, how to interact with, uh, with both using the Python SDK. Uh, for those that are uh, familiar with the job i'm doing in in the channel this is a topic that we already covered uh, probably four months ago we already had uh, a number of videos uh, that covers uh, practically not only OpenAI, uh, also Azure machine learning studio and today uh, well we are going to refresh uh, the status of, of wha what is the situation Today with both, uh, still a little bit confused uh, what we have uh, either uh, in, in all uh, AI services in Azure is uh, still we have uh, OpenAI, one side, OpenAI or Azure AI services which is the Evolution or the Azure 8 the Cognitive Services and Machine Learning Studio. All these services are sharing Uh, components uh, and, and functionalities overlaps uh, uh, what they are doing uh, in terms of access to models uh, you can access uh, any model in the model catalog from uh, ai services or machine learning studio again this still is the kind of the previous version the evolution of cognitive service this is the new look and feel where they are just uh, integrating as well the cognitive service together with the uh, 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 OpenAI uh, Studio. Well, still is a little bit confused. I wanted to do this just to do a refresh because I'm starting a new series where we will uh, look at the. Uh, semantic kernel which is a, another Azure components and I wanted to see what is the status of the OpenAI SDK because it is one of the the, the, the apis that we will use on the on the semantic kernel series and then again uh, <clears throat> you you we are not going to see anything at, about machine learning studio today is uh, there is uh, a, a complete uh, playlist about machine learning studio on the channel so take a look there only only to point you out that uh, well there is um, plenty of similitudes in, in between these two uh, ai services in and, and machine learning studio and uh, um, uh, well uh, you will see uh, that uh, many of the things that uh, of the assets that you had from uh, one of the services you have in the other. Also, in between Azure OpenAI and, and AI services, AI Studio, Azure AI Studio, AI services is again de all the services available. In that is again the evolution of um, uh, cognitive services. And then you have here one of the services now is OpenAI. But uh, you will see here when you access, I had this resource created. Probably I created, uh, you can see here, I created September last year. Uh, and then on these services, uh, purely OpenAI, we will look at uh, this now. Okay. Uh, and uh, uh, Practically, or everything that you can do in, in OpenAI Studio, you can do it now uh, in Azure AI Studio. So, my assumption is that this is gonna be, uh, this is gonna disappear because, well, makes no sense. Uh, here you can, you can do chat completions, assistant, Dale. You you have to set up uh, the models that you want to access to. Uh, via deployments. Here you can only deploy OpenAI models. Uh, as you can see here, vision models, uh, uh, chat, or comple uh, chat or completion models, and embeddings, and the, the new uh, GPT-4 which is a multimodal, multimodal model. But only uh, OpenAI models. So the way that is work, uh, completely the same or exactly the same you can do in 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 Azure AI Studio. So again, uh, this is a service exclusively focused in OpenAI. So and there is no different doing this uh, here than doing in OpenAI. Therefore, we will look only to the. AI Studio, because, again, makes no sense to do it that way. even though, when, when we will look at the SDK, open AI SDK, uh, we use both uh, the same library uh, to access uh, whatever you have there. Essentially as well, you can see here, I had, uh, sorry what is this? Uh, some deployments, These deployment was done here Uh, in OpenAI Studio and the same deployments you can access them here in in the AI Studio. The only again de only difference in the uh, OpenAI Studio you can access to any model available in in the model catalog, not only to the OpenAI. That's why I think uh, the OpenAI Studio sooner or will be, will be removed. Obviously as well today is a, a little bit uh, confused all the sorry let me let me remember let me go to the main sorry come here Exactly actually so today we had two AI services the OpenAI all the functionality is multiple times replicated in between these three uh, uh, services is quite confused and also sono the the same model catalog you can access to the model catalog through the machine learning studio also to the pron eh uh, eh uh, you have this pron catalog you can also access to the uh, to the pron flow from a uh, machine learning studio so it's a, a little bit uh, Uh, I don't want to say Messi because uh, uh, it's not uh, but yeah a little bit confused now and still uh, I'm, I'm, saying practically the same that I say four months ago when I did a similar video uh, at that time I started AI studio but still they are completing uh, many things you can see as well here still many things in preview That's why as well today we will not go in detail or we will not go deep in here because this I guess is gonna change in the sort uh, future in the yeah in the short future and I prefer to go a couple of months more and then on go into details uh, and review completely again the machine learning studio to see something new is there and make a full uh, series about what we can do with the AI studio. Uh, at that time, probably I, I, I had no magic ball, nothing like that. But I, I suppose that the OpenAI Studio will be decommissioned or, or completely migrated. You can see here they are all, already providing an access to to Azure AI Studio. So my assumption this is gonna disappear. So you, you can see here you have access to all the models, the same models that you have access in Azure Machine Learning Studio. for many providers that is the the alliance that they, they met with many providers is that Anthropic, I can't imagine why uh, they didn't make that uh, uh, with them and where well, you can deploy them to uh, servers less APIs or manage computer you can filter well yeah very similar to what we had in machine learning studio new tools here, model benchmarks to evaluate the LLMs or the let's, let's say uh, take a, a, while. Yeah, you can evaluate uh, di using different uh, metrics. Yeah, this, this this is really good. Eh? Different models. This uh, I need to investigate a little bit more in in these details. I don't know if we can prepare our uh, yeah our own metrics or this is just descriptive and then you just you just can compare different models they are just giving the information here you have a prone catalog which is also in many cases just um, examples to you to copy because they don't uh, here in some of the, the, the it doesn't appear open in playground so you cannot uh, directly use it it's just simply for example the fed detector it's just simply giving you an example But you cannot use it anyway yeah, you said, and then again We will not go in details uh, What he has here, the prompt flow They are replicating uh, functionalities that we have in LandChain Tracing is something we can uh, compare or say that is similar Uh, to uh, Lan Schmidt uh, prompt flow to similar to langchain to some of the functionalities we have in langchain evaluation here we evaluate models versus different metrics and also fine tuning but surprisingly as well and in the East US so and I cannot select any model so that's why again Let's give a time so he ha we, as well, we have the content filters we can add our own data our own indexes similar to vector stores the deployments as de models And okay so in any case eh de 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 the deployments that you can do in OpenAI Studio, you can do it as well here. So my advice is you have to set up a new service. Just go to Azure service and create a, a new Azure AI service studio. As you probably don't have any reason to to create an open ai studio see, just to access models because you can access well, uh, here you just region only for now standard 0 so in the in open ai studio is exactly the same so no change on price no change on functionality you can do it uh, in everything in ai studios so again my assumption is that web this uh, service will be uh, open ai studio will disappear soon now i prepare a small notebook to to show you some functionalities of the api Uh, SDK Python. My purpose is just to refresh you. We did this uh, again four months ago. Now there is some changes on new models. Now we have GPT-4o, Dale 3. Uh, those models didn't didn't uh, were not released at that time, so we can test now the SDK and and and, and just make an example of how you can make them work. Um, what more um, my purpose as well is to uh, also do some examples with c sharp because uh, well uh, now is uh, practically everything that you can do in python you can do it in c sharp and using uh, quantized models and convert it in onnx format you can use it in plenty of languages one of them Um, or a monoden is Cesar with is fully integrated in Azure uh, cloud. No? And then the big difference in doing something in terms of performance in Cesar comparison with Python. So, uh, well, uh, <laughs> I want to do at least an example and start to introducing the, de, de language uh, in my videos and um, well step by step well do some examples as well of using uh, LLNs or other uh, ML or deep learning techniques in uh, but in that time uh, that using uh, e and also as I said at the beginning I, I'm starting a new uh, A tutorial uh, to use the semantic kernel, which is a, a library of Microsoft as well, uh, which is working with all these APIs in uh, cognitive services, uh, machine learning studio, OpenAI studio, or uh, AI studio, and well, uh, just uh, see how we use uh, uh, OpenAI uh, API. because it will be one of the services that we will use as well with semantic kernel. Okay, let's start. It's gonna be quickly. Uh, so we install the libraries we need. Uh, this you can forget it because that was a try and it, it didn't work. I need to have a a, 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 another subscription to access to this service. I will investigate. It is just a matter of quota. And it's so I will request it, but for the time being, forget about that. It was just a try. We import from OpenAI Azure OpenAI class. We need the endpoint in Azure, the key, or and the version of the API. Okay, to get that, let me show you where I have this. One second. Okay, if you go to the AI Studio, you can go with Anogron here, settings. you get get api endpoints and, keys, and you just can click on your service azure openai and you just get here the hier de target de assiste de endpoint and you get here de api what well, essentially eh uh, you don't know the version that is really good question because uh, is a is well a little bit messy so let me show you what i got for you mm. so we have plenty of versions here uh, of the api uh, not all the models especially the old ones are ready to work with the newest ones so if you had any doubt uh, in which uh, version you should use there is. A, I will show you some a small trick. You go to the service that you want to use: chat, assistant, images, completion, whatever. That it, it works exactly here or in OpenAI, and then choose your deployment, choose your model for all whatever, and then on click on uh, view code. So here is giving you an example. You have here the endpoint, the key that you are going to use, and also. Si quan ha venido són especial, for example, here de creating the endpoint with a get URL. Eh uh, you can see here in here you see the version that they are using. Okay? Yeah, you can do that as well with assistance. You can test, you can check, uh, you can just one of the oldest text turbo, for example, you Check the view code here as well. It's telling you the API. So uh, you can try. Uh, also, it fully depends as well. Uh, here I, I made you a comment. Uh, there is two uh, main releases: the zero release with all the sub releases and the one release. Already Microsoft is uh, recommending to just use the one point X. releases eh, uh, o de OpenAI eh, uh, eh, uh, Python SDK because the other ones are going to be discontinued and then they will not have the eh, uh, uh, support uh, very soon. So if you need to do something, go to take here. As you can see, I'm using the latest one just to give you some examples of the, something that is new today 9th of july 2024 but uh, what is new today tomorrow is all <laughs> but when, in any case you can test this and uh, depending on when you are watching this video check the version because probably some of what you are seeing here you will need to adapt it to a new uh, api version okay but again at that time uh, take a look on the on the playground and check uh, you can even copy and adapt the, uh, the software to your need the, uh, the example because essentially is uh, well, maybe it's not perfect but uh, it's working no uh, me, so, some of the stuff here for example in the assistant the assistant is is providing tools like file search, code interpreter this is uh, some of the tools these tools are kind of the, uh, something similar to what we have in LangChain, again, tools as well, uh, that tools in LangChain connect us with different APIs or services like databases or whatever. Here is exactly the same concept. They are starting for those two. Eh? But uh, I guess that in the future, uh, you see here the services in preview, it will be a lot of more. Okay, let's continue with the with the notebook. Uh, i don't want to spend all your time. Text completion, we can do a, a number of the tags with the, with task completions. I just give you here an example. I use the text turbo. One of, here the model. In the model, you have to write your deployment, the name of your de de deployment. So go here. And you, you you don't need to use the the model name. You need to use the deployment name okay, to access the model that you have here. So you can you can have multiple deployments back with different uh, I, I suppose different uh, uh, parameters uh, or even with the with the, here I don't know but in the OpenAI Studio you you have options to choose for example a model model Oops, here. I take the 16 exactly. You, you can check. Uh, uh, you can choose here some some parameters, and I suppose that uh, in the in the other side as well. So you can have multiple deployments of the of the same model. So yeah, you you need to use the the name of the deployment. You pass the prompt. You pass the parameters. You can pass here temperature as well. Talk K, talk P, do true, etcétera, All the parameters of the, that's used with a generative model. This is purely the, the OpenAI uh, SDK uh, using the Azure, uh, Azure uh, OpenAI class, which is just a, a, a subclass of the, of the main class in in OpenAI, so you get here a, a prompt, bla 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 there is tertiary chat completion this is the chat api here we can build the the endpoint as well the version here you see uh, if you use an endpoint and a version here it's a uh, pre what you send to the endpoint uh, is not considering what you have here and you simply and uh, here using the gpt 3.5 16k you are teacher and then asking you what is neo 4 j image generation with uh, dali 3 here exactly the same you see the, the, same, the same client but pointing out to another class image generate and here well just generating a football team winning world cup 2022 and it's a picture nice picture but at uh, the, the, first one I generate, uh, it, it a picture of the Argentinian football club uh, or, or, selection, national selection. And was, uh, I was surprised because I didn't know that Argentina won or I didn't remember. And then, uh, uh, in the next picture I generate, it, it didn't create it. I don't why, okay. It's, uh, it's, parameters here uh, in the uh, in the generate uh, method to, to just uh, well uh, generate more creative or well uh, or even indicate that uh, in the prompt something more specific like uh, generate uh, to make uh, the model to think a little bit what he uh, uh, it should uh, present uh, or create as an image, no? Because here, well, probably we are, we are not very specific, no? We can say just generate a, pit, a football image that represent what happened. I suppose that Dali 3 that is recently uh, released is uh, already trying it with uh, with this information. No, 100% but yeah, most likely yes. next one I, I, I chat with the chat 4.0, uh, gbt 4.0, i just uh, open an image something i uh, scan it and i send this way this time i'm using the, the uh, restful api instead to use the client i'm using the restful api just uh, create the, uh, read the image transform it to base 64 we cost this go to animis binary eh uh, format to transform it to base 64 format to transfer it via http request eh uh, we pass the api key in the headers of the and uh, we create the payload which essentially is uh, well, our JMS system you can can send a hello Uh, the assistant send you back uh, hello I can assist you and here I send you the image look the content is uh, the image uh, and encoded in the image we had the content of the image in base 64 together with the mind type of the image and so I pass de test uh, which is translated this to Spanish. In this case, I point to this endpoint, which uh, where you can see that GPT for O chat, and with this uh, API version, we just create a request post uh, to the endpoint with the headers and the payload, and well, it's just a response. And essentially, get the a translation to spanish of the content of the show so quiteukan she essentially here we are doing a OCR extraction and also a translation at the same time pretty impressive i'm using this uh, foro del por process with gemini and well gemini as well is, is really, really good of this i make as well examples you have it on the on the on the channel using a uh, cloth three for the same purpose as well and also very good the three models uh, uh, these multimodal models of this they are really good uh, today practically it's very difficult to decide which one to, to use uh, now I'm doing some uh, COT chain of through prompting. Uh, some of this question probably you are familiar with my channel. You you see them before. So here we are uh, because I'm testing uh, I like to test the the new models versus the COT activities, COT tags because well it's uh, chain of through are some of the most complicated uh, activities to That, uh, to challenge an LLN because they need to have some, they need to use kind of the reactioning, uh, reasoning, reasoning uh, and, and to solve mathematical or algebra problems. And then I like to test them uh, this way because, well, it's giving you a kind of an idea of how powerful they are. No? And then I made this exercise with Mistral. For example, 7B with uh, Lama 2, 7B, Lama 3, 8B with Feed, uh, with uh, uh, ChatGPT 3.5, 4.0, 4, and Tropic models, and also Gemini models. And well, uh, many of them, especially the last one I will show you, it, uh, they didn't solve it. there even models like uh, GPT, GPT 3.5 Turbo, didn't solve it and also uh, Gemini Pro 1.0 o Gemini Pro 1, Gemini 1.0 the, the first release of Gemini, it didn't really even work as well. Eh, uh, o didn't solve the the, the tax this uh, COT tax and dio the holy ones eh uh, de solid sortira out their new eh uh, multimodal models which is very powerful and surprisingly the f3 f3 mini which 4k eh uh, context window very small model 3.8 billions should be the de tax uh, all of that correctly It was impressive. This one of the best model I I ever see. Well, this is another story here. Uh, if, you, if you are interested in way, I can point you out also to some of these videos. They are anyway on the repository where I uh, host all the notebooks that are uh, the exercise or the, the experiments I'm doing in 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 the videos. And I post to the channel. All of them are in the in the repository. By the way, this uh, notebook I will post it later on our well, and I will put a link to the to the notebook into uh, the description of the, of the video and you can access there to the the, the, the repositories public so you can access uh, everything. That is the the material support material or for all the videos I publish in YouTube here we made the question and here uh, the, it was very surprising because I didn't do it on purpose but uh, you can see here the distraction is to give me the sum up of the numbers of this list no and then in the original example these two components or to this these two elements didn't exist no and then on the model obviously took the eight four, four, nine, uh, as a number and it provides this as a solution but in this case I well to be honest I forgot to put the the quotas in, uh, to the 33 and when I saw the response, well it was impressive because it considered the only as a number the 33 and it was absolutely correct. Because yeah you cannot consider a uh, four nine because it's true, it's a, it's a string, it's not a number. And then what I asked in to the model is just to sum up the numbers of the list, not uh, and then uh, interpreting this like a a, a in in quotas is uh, uh, as an string even when it can be a number if you transform it uh, with code to a uh, so the, the logic that is using is de kind of the logic that a developer Probably it's because it's trained with a lot of code as well. Uh, and then, not uh, the. Well, we can consider correct. A, a from, from a developer point of view, the truth is that this is not a number. This is a string and this is a number. And then we can do the test if we just remove this. I go to copy. And then when we send the instruction and we print the message, you will see that the the model is gonna answer Yeah, you see here it considers A49. So maybe here we can say that the model is hallucinating, no? Because yeah, it's kind of forced to provide an answer, no? It shouldn't, no? But, well, let's consider what is the temperature by default. Uh, I need to check what is the temperature by default, probably here. Uh, i will check but OpenAI, a certain point no it's not here as well okay but now le let's include it we include the other two and an trick uh, what happened if we if we leave this what it will say the the model we had a here a, a, an error and now let's check what they say. Here <laughs> very very funny. Now is uh he's failing A 42 two converted to integer Well in any case he's providing an explanation of what he's doing, no. So here before I just include here a comma. Ah, yeah, I know what happened. Yeah, it's, let, let's put the comma here as it was the original. And let's check what the model answer now. Well, let's move as well with the second uh, problem is uh, uh, well, uh, a problem with just counting some apples. here you see number is 33. Here is an open question now, how we can uh, make uh, evaluate what is the, the correct question, correct answer. Uh, this is another topic that uh, well, we will cover the, the different techniques uh, to evaluate the, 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 answers of the model in different video. But, You can see here that even a powerful model like uh, GPT-4.0 uh, uh, practically re released uh, two months ago. Yeah, depending on how you send the list, it's answering something different every time, no? But yeah. OK, uh, here the uh, next question and I, ha I bought 10 apples. I gave to, to the neighbor, to the to the repayment. I bought 5 more and I one. How many I have? Obviously 10. And then here, obviously the, this, uh, in this, uh, to incorrectly. And the last one, this is the one uh, most of the models fail. Uh, is a, it's a probably medium complex uh, problem is calculating the depreciation of, a, of an asset uh, using the declining balance well, for people who work in, in accounting or in uh, economics but uh, um, in economics this is pretty simple for them even I know how to do it so I <laughs> say but uh, and I'm not uh, obviously working on that uh, on that matter but it's clear that well not everyday nor calculator and you know it's on kind of knowledge not to to do these calculations and obviously for a for a model uh, it's really dif difficult no if you can see ten apples is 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 perfect what the model responds and now here we are going to calculate 20 years 100 dollars depreciation annual depreciation 5 percentage percent using the percentage the declining balance and the, the answer is correct i know very well the answer so uh, you you can check on the repo uh, there is plenty of tests uh, doing this question you have even a table uh, from a tool and you can check the the calculation is absolutely correct well this is the what i mentioned to you at the beginning this is not uh, working because i need a different subscription or um, probably i need to increase the quota in some of my and then well it didn't include probably i will remove it and once it's working i will include some of these tests it was very interesting stuff to show you it was just to use one of the services and bronze to uh, do PII recognition which is uh, something uh, well very demanded these days but well it didn't work so well don't consider it uh, uh, like a part of this video. And okay that's all. Uh, thank you very much uh, for watching the video up to this point. Uh, I hope you like it. Uh, you you find it interesting and useful for your job for your Training for whatever reason you are watching this video, and if so, give me a like, subscribe to the channel, share with your friends and colleagues to help me to promote the video in YouTube. And I will upload this, uh, and I will point you out uh, to, to the to the notebook in the in the repository, and then on you can review the rest of the materials. And if you have any doubt or any problem, let me know in the comments. I will try to to help uh, or to point you out to the right uh, material to you to you well to you watch it and, and try to uh, to to learn or to or to well or to compare with other things that you you mean okay thank you very much see you soon